Raici Jisu Matua, na porokaramu e vakarautaka na valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti. Raici Jisu Matua, ena nodra veiqaravi na vunivola levu ni Lotu Wesele e Viti, na italatala Epineri Vakadewavosa. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, vei kemuni na isolisoli ko ni vakarorogo saka tiko mai na noda gauna ni Raici Jisu Matua ena bogi ni Siga ni Turaga edaidai. Eda sa cabe vua na Kalou ena masu. Na Kalou cecere, na Kalou bula, Kalou savasava, Kalou tabu. Keimami sa cuva ena nomuni serau ena bogi nikua. Keimami tamata kasomidi na matamuni, tamata bula druka ena vuqa na gauna. Keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma titobu sa lomani tu kina na vuravura kei na tamata kece ga. Keimami sa vakavinavinaka tiko kina vei kemuni ena bogi ni Siga ni Turaga edaidai. Keimami vakavinavinakataka ni keimami qaravi kemuni tiko ena siga nikua. Keimami a cabe ena mataka, vaka kina ena yakavi edaidai. Keimami marautaka na nomuni vosa kei na draki ni sokalou keimami sotava. Sa vakatakatataki kina na neimami bula. Era sa lesu na ivavakoso ki na nodra itikotiko. Era duavata mera tukuna ni sa ka talei na tiko ena vale ni Jiova ena siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka na nomuni veivakalougatataki na neimami bula. Ni keimami tu ena nomuni serau ena bogi nikua, vakarau me kacivaki na veitukutuku eso me baleta na nomuni lotu e Viti kei Rotuma. Ni ceguva, ni vosa vakalougatataka me kau yani ena nodra bula na ivavakoso ni lotu era vakarorogo tiko mai ena bogi nikua. Me itutu ni bula, tutu tale ga ni kena laveti na cakacaka ni lomamuni, ni nomuni matanitu, me idewadewa ni bula sautu vei keimami. Vakalougatataka na vale ni walesi, na veiqaravi cecere sa vakayacori tiko ena veigauna kece ga. Keimami sa masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Au sa cavuta saka tiko na vakabula ena bogi ni siga edaidai vua na noda qase levu, na nomuni matavuvale, ka vaka kina tale ga vua na ivukevuke ni qase levu kei na nomuni matavuvale. Au vakabula saka tiko ki na matanitu vua na turaga na peresitedi ni matavuvale, na turaga Prime Minister, na nomuni matavuvale, kei na itavi bibi ni matanitu sa qaravi saka tiko ena veiliutaki ni noda vanua lomani ko Viti. E dela ni yau vakaturaga na noda vanua, na itikotiko vakaturaga mai Kubuna vua na turaga na Vunivalu na Tui Kaba, Burebasaga vua na Marama Bale na Roko Tui Dreketi, kei na matanitu veiwekani na Tovata. Vakabula ki na noda veiwasewase e 58, vei kemuni saka na italatala qase, nomuni vuvale, kemuni na italatala ni veitabacakacaka, talatala ni veitikotiko, na ivakatawa, na vada ni turaga, na tuirara levu, na liga ni veiqaravi, kemuni na ivavakoso ni lotu. Vakabula saka tiko yani ena noda gauna oqo, na nomuni tiko na ivakalougatataki ni noda Kalou. Vei kemuni na veiwekani lotu vaKarisito ena noda vanua, vei kemuni na kena veiliutaki, sa vakabula saka tiko yani vei kemuni ena bogi ni siga edaidai. Vakabula tale ga vei kemuni na noda, o ni curu tu ni valenibula kece sara ena noda vanua, na itikotiko ni veivakadodonutaki. Vei kemuni o ni sotava tu na dredre, na tagi, na vutugu, na rarawa, na bikai ena bogi oqo, me noda vata na nona vakacegu na noda Kalou. Au sa solia vei kemudou na vakacegu, vakacegu e sega ni tu e vuravura, sa tu ga vei Jisu Karisito. Au vakabauta saka tiko ni ko ni marautaka na siga ni Turaga edaidai, na draki ni sokalou ena noda veivalenilotu kece sara, na veisere talei ka totoka eda lagata ka da rogoca, e laveti na yaloda vua na noda Kalou. Vakauasivi na vosa ni Kalou eda tuberi vata kina ena siga e levu ni siga edaidai, ena yakavi oqo, eda vakani kina vakayalo. Eda vakabauta ni da duavata tiko ena noda vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena gaunisala ni nona veivakalougatataki ena sokalou sa vakayacori vua ena siga ni Turaga edaidai. Ena Siga Vakarauwai e nanoa au a laki qarava kina na lotu ni kena masulaki na vuli ni tu mai na Queen Victoria School, ena kena sa mai dolavi tale na vuli ni sa oti na cakacaka levu ni veivakatorocaketaki ni koronivuli, ni oti na cagilaba levu o Winston ena itekivu ni yabaki sa oti. Era a vulagi dokai kina na turaga na Prime Minister, ka osodrigi ko Matavatucou na vuli ni tu, mai vei ira na vulagi sureti noda veimatanitu, ka vaka kina na na matanitu vakaturaga o Indonesia, o ira na itubutubu kei ira na lewe ni vanua. Era tiko tale ga kina na mata ni vanua ko Indonesia, vaka au sa cavuta oti, ka ni ra qarava na matanitu oqo na cakacaka ni kena vakavinakataki cake tale na koronivuli o QVS mai na vakacaca ni cagilaba ko Winston. Au sarava toka ena noa totoka dina na veiqaravi ni matanitu ko Indonesia, na kena vakavinakataki na valenivuli, na bure kece, ka vaka kina na valenilotu totoka ka maqosa na cakacaka era qarava na wekada mai Indonesia. Soqo lagilagi ka marautaki, ka ra bulabula vinaka na gonevuli ni vuli ni tu, ka vaka kina ko ira na qasenivuli, ka vakanuinui ena loloma levu ni Kalou me vakalougatataki vuli ni tu na Queen Victoria School, me vaka ga ena veigauna sa oti, me gacagaca ni bula torocake na noda vanua ena veiliutaki kei na veiqaravi raraba ena vanua oqo. E koto sa oqo vei au na bogi nikua e vica na itukutuku ka gadreva meu na kacivaka yani. Ena liu yani eso na itukutuku ka vakadeitaki mai na bose ni komiti ni cakacaka levu, me vaka e vakayacori ena siga Vakaraubuka sa oti, na ika-27 ni Janueri 2017. Na imatai, me vaka eda sa kila ni sa cicivaki tiko oqo ko Navuso ena dua na veiliutaki ka vakarautaka na board mai Navuso, ka sa mai veivakadonui kina na noda valenivolavola levu e Suva. Ena gauna oqo sa cici tiko na veiliutaki se na interim leadership ka sa liutaka tiko na farm kei na koronivuli ena gauna oqo, o Jope Waqalevu, ka sa Jope Waqatabu, ni vosota, ka sa vakadeitaka na komiti ni cakacaka levu me vaka sa lesi kina ko vakaitalatala ko na italatala Inia Mavai, ka sa tiko e Viti ena macawa mai oqo ni sa cava na ilesilesi mai Malevani mai Australia. Sa kena ibalebale na italatala Mavai e sa na qarava sara ga na veika vakalotu se na cakacaka vaka-chaplain, ka sa na tiko na iliuliu ni koronivuli e Navuso se na principal, ka sa na tiko tale ga na farm manager me na qaravataka me dua sara ga na iteitei se na farm ni koronivuli. E liu e dau qarava taudua tu ga na farm manager. Eda kila ni qarava tu na italatala Malakai Tuikadavu na itavi kece e tolu oqori. Ia da raica ni sa itavi bibi dina ka na sega ni qarava rawa e dua ga. Ia eda vakavinavinaka ena kena ilakolako vou oqo, sa na qarava ga na iteitei na farm manager. Na talatala e sa na qarava ga na veika vakayalo se na lotu, kei na principal e sa na qarava sara ga na kena liutaki na koronivuli e Navuso. Sa kerei vakabibi na noda veimasulaki me qaravi vakavinaka sara na noda koronivuli ena ilakolako vou eda sa rogoca sara tiko ena siga edaidai. Kei na ikarua, au gadreva meu kacivaka ena bogi edaidai ni sa mai ciqomi na komiti ni cakacaka levu ni sa vakadonui mai Peritania ena Salter Scholarship me sa na laki vuli yabaki 2 ki Peritania ko na italatala Noa Turaganivalu ena Masters of Philosophy program. Oqori sa itukutuku marautaki vei keda ena kena vakatorocaketaki na lotu ena noda vanua. Sa dodonu me sa na tekivu na vuli oqo ena Seviteba ena yabaki oqo 2017. Na italatala Noa Turaganivalu e vakailesilesi ni tabacakacaka ko Nasea ena iwasewase vakaturaga ko Macuata ena gauna edaidai. Vakanuinui vinaka tiko yani ki Nasea, kemuni talatala, nomuni vuvale ka vaka kina na noda ivavakoso ena bogi ni siga edaidai. Ka ni marau tale ga ni sa vakadonui me sa na laki vuli ki na Pacific Theological College ena Janueri 2018 ko na italatala Isoa Vatanitawake ena Masters in Theology program ka qarava na vulici ni Vola Tabu Vou se na New Testament. Ena yabaki 2 tale ga na vuli oqo me baleta na kena dikevi, vakatitobutaki na kena digovi na iVola Tabu Vou. Ka vakanuinui vinaka vei kemuni na italatala Isoa Vatanitawake, Radini Talatala, na isolisoli ena vuli bibi oqo ka nuitaki ni sa na tekivu na vakavakarau ena vuli torocake oqori me vaka sa toqai toka na Janueri 2018 mo ni sa na tekivu kina. E kena ikatolu sa ka ni marau tale ga meu vakaraitaka raraba yani ni sa mai soli vua na principal ena vuli talatala e Davuilevu, na italatala Anil Ruben, e dua na koroi ni vuku vakadoketa ka vakatokai ena kena vosa me honorary doctorate in divinity. Ka dau soli vei ira era sa cakacaka vakabalavu ka vuli oti tale ga ena masters program, ka vuqa na ilesilesi bibi ni veiliutaki era sa lesi oti kina. Sa yabaki 40 ena cakacaka vakaitalatala na italatala Anil Ruben, ka sa italatala qase oti tale ga ena wasewase ni Idia. Sa cakacaka vakaulotu oti tale ga mai na wasewase ko British Guiana, mai South America, ena Methodist Church in the Caribbean and the Americas, na koniferedi oya ena dua na gauna. Ka sa tiko ena gauna oqo e Davuilevu, ena Davuilevu Theological College, ena noda vuli talatala me vaka ni kena iliuliu se kena principal. Era na gole tiko ena ika17 ni siga ni vula ko February, ko na italatala Anil Ruben kei na nona marama ki Colombo, Sri Lanka, na vanua e tiko kina na koronivuli na Middle East and South Asia Graduate School of Theology, me na laki soli kina vua na honorary doctorate in divinity. Sa dodonu meda marautaka na isolisoli cecere oqo mai na koronivuli oqo ki vua na noda principal mai Davuilevu, na italatala Anil Ruben, ka na mai yaga vakalevu sara ki na Lotu Wesele ena noda Viti kei Rotuma, ena noda vanua. Na kena ikava, sa mai vakadonui tale ga na komiti ni cakacaka levu me sa na lako ki na cakacaka ni veitaqomaki ena bula sautu, oya na veiqaravi vakaitalatala ni mataivalu ko na italatala Ilisavani Bose, ka tiko ena gauna oqo ena tabacakacaka ko Nadera ena iwasewase ko Suva. Vakanuinui vinaka na qase mai Nadera, kevaka o ni vakarorogo tiko mai ena bogi nikua ena itukutuku talei oqo. Sa kerei mo ni qai rairai mai ena valenivolavola ena 11 na kaloko ni mataka, ni datou na mai raica vata na nomuni, ka e baleta na nomuni ilawalawa oqo. Vakanuinui vinaka. Na kena ikalima, oqo e dua na itukutuku vei kemuni na italatala qase kei na tuirara levu ena noda veiwasewase e 58. Sa kacivaki oti tiko yani vakavica ena noda gauna oqo na nomuni retreat ka na vakayacori tiko e Suva mai na ika20 ni February ki na siga Vakaraubuka, ki na siga Vakaraubuka ni ika24 ni siga. Siga Moniti ni ika20 ni February ki na siga Vakaraubuka ni ika24 ni siga. Sa kerei vakabibi meda sota vata kece ena Epworth Hall e Suva ena veimama ni 2 ena siga Moniti na ika20 ni siga ni vula mai oqo ko February. Na iteiteivu ni noda sota vata ena noda retreat, ka na tolu na siga tiko na kena qaravi, ka da veisukayaki ena oti na katalau ena mataka ni siga Vakaraubuka. Eda sa kerei vakabibi vei kemuni kece sara na italatala qase, na tuirara levu ni veiwasewase, me na noda sota vata ena tiki ni siga oqo ka yaco vata mai ena kena gauna dodonu. Sa kerei tale ga mo ni masulaka tiko na veika kece sara ena mai qaravi ena noda retreat. Au sa nuitaka na nomuni veitokoni kei na noda cakacaka vata ena tikina bibi oqori. Na kena ikaono, ceutuku vua na italatala qase mai Kadavu, na italatala Kitione Ramalokalou. Sa kerei vakabibi mo ni veitaratara mai noda valenivolavola, ka ni keitou gadreva me keitou kila na veika e baleta na nodra itikotiko na italatala ena tabacakacaka ko Levuka, na italatala Bua Tavatava. Keitou sa na waraki kemuni tiko ena tikina bibi oqori ena siga ni mataka se dua na gauna e rawarawa vei kemuni ena macawa eda sa lakova. Au sa nuitaka na nomuni veitokoni, talatala qase Kitione Ramalokalou ena wasewase ko Kadavu. Tukutuku mai na vuli talatala vei kemuni na italatala qase ena veiwasewase oqo: Davuilevu, Lami, Nausori, Rewa, Naitasiri, Bau, Kinoya, Makoi, Nabua kei Rabi. E gadrevi me vakaraitaki yani ni ra sa na gole tiko yani na gonevuli talatala ena Siga Tabu na ika5 ni siga Feperueri 2017 ki na nomuni veivale ni lotu, me sa na tekivutaki kina na nodra vuli cakacaka se nodra field education. Sa nuitaki ni ko ni na nanamaki tiko mai kina na veiwasewase, sa kacivaki au tiko toka mai cake na nomuni dui wasewase. Na saka vakalevu na italatala Anil Ruben, na iliuliu ni koronivuli. Na itukutuku ka tarava, tukutuku mai na wasewase ko Lau, mai vua na italatala mai Oneata, mai Bukatatanoa, na italatala Simeone Matebalavu. Na vakavinavinaka ki vei kemuni na gone ni tikina Oneata ena vanua ko Bukatatanoa kei na koro daku i Loa, o Loa. Ko ni tu mai Amerika, Peritania, Tokalau e Loma, Australia, Niusiladi, kei na koro lelevu ni cakacaka e Suva, Yasayasa Ra, ena itavi ni vakasobuduru ni valenilotu vou e Dakuiloa. Sa yabaki 60 na valenilotu makawa eda sa duavata me sa veisau. E yaya ni tara valenilotu vou ko ni na vakaitavi sara ga kina me vaka eda sa rogoca tiko. E qaravi na cakacaka bibi ni vakasobuduru ena ika28 ni Tiseba, 2016, eda vakavinavinaka ni sa qaravi rawa. Na vakanuinui vinaka ni da na lesu mai ka tomana tale na vakavakarau ni tara valenilotu me yacova na kena qai curumi na 2018. Me kalougata na nomuni kumukumuni vakaitokatoka ka dau vakayacori tiko ena ika9 ni Julai ena veiyabaki, donumaka na tiki ni siga ni vakananumi ni cabe ni lotu e Bukatatanoa. Vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada ena Bukatatanoa ni tu ena veiyasai vuravura, ena veiyasai Viti, kei vei kemuni dela ni yavu. Ena itukutuku au kacivaka tiko oqo mai vua na nomuni talatala, na italatala Simeone Matebalavu. Na iotioti ni tukutuku ena mua ni siga edaidai mai na iwasewase ko Navatu. Wasewase ko Navatu. Ki vei kemuni na italatala, tuirara levu, vakatawa, na iliuliu ni veimatasoqosoqo. Na noda taubose ena qaravi tiko e Vugalei ena siga Tusiti mai oqo, na ika31 ni siga, ena 10 na kaloko ena mataka. Sa nuitaki ni dou na tiko kece sara kina. Wilika vakarua tale na itukutuku. Na noda taubose ena qaravi tiko e Vugalei ena siga Tusiti mai oqo, na ika31 ni siga, ena 10 na kaloko ena mataka. Sa nuitaki ni dou na tiko kece sara kina. Na italatala Osea Bera, na italatala qase ena wasewase vakaturaga ko Navatu. Au kila ni dua na itukutuku au na gadreva meu na vakacuru mai ke ni bera ni cava na noda rogo itukutuku. Sa i koya me vakananumi keda tale ena macawa eda sa lakova edaidai. Oya, ena ika31 ni siga ena macawa eda sa lakova oqo ni vula o Janueri, ena dola sa tiko kina na koronivuli se na vuli ni vuli ni lewe ni lotu, na Methodist Lay Training mai Davuilevu, ka ra na dolava tiko na turaga na qase levu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na italatala Doctor Tevita Banivanua. Sa kerei tiko kina na nomuni veitokoni na turaga na marama ni sureti mo ni tiko kina. Kei kemuni na gonevuli o ni gadreva mo ni curu ena koronivuli na Methodist Lay Training Centre e Davuilevu, sa nuitaki ni ko ni na vakusakusa mai mo ni tiko rawa e koronivuli ni bera ni dola na koronivuli ena ilawalawa vou ni nomuni vuli na lewe ni lotu ena macawa eda sa lakova ena siga edaidai. Au kerea ke vei kemuni o ni vakarorogo tiko mai ena bogi ni siga nikua na noda itukutuku e dau gadrevi me kacivaki, sa kerei vakabibi kevaka era dau tiko ena vale ni walesi ena yakavi ni siga Vakaraubuka, ni kevaka e gadrevi me kacivaki ena veibogi ni Siga Tabu. Nuitaki ni na matata tiko yani na itukutuku oqori ena bogi ni siga edaidai. Au sa vakanuinui na noda gumatua ena noda masumasu ena yabaki vou eda sa lakova, noda masumasu yadudua, noda masumasu vakavuvale, noda masumasu vakamatasaga, masumasu vakaisoqosoqo, masumasu ena noda veivalenilotu. Sa gauna dredre eda sa donumaka, sa levu na bolebole ni veisiga ena gauna vou, vuqa na ka e drigiti keda na noda ilakolako kei na noda cakacaka. Ia sa nuitaki na noda veimasulaki ena veigauna kece me solia tiko na nona vakacegu kei na nona maqosa na Kalou ena veibolebole eso eda curuma, ka liutaki keda tiko ena nona veituberi loloma ena veigauna sa tu ena matada ena ilakolako vou eda sa lakova ena yabaki sa tu ena matada ena siga nikua. Sa cava saka ya na noda rogo tukutuku ena bogi ni siga edaidai. Au gadreva me na dua na noda ivaqa vakayalo lekaleka ni bera ni tini na noda gauna ena bogi ni siga nikua. Au na walia tiko e dua na lesoni mai na, au na vakaitavi tiko ena dua na lesoni mai na Maciu wase 25, 14 ki na 30. Ni vosota, au sa na sega ni wilika yani. Na italanoa vakatautauvata ni taledi, lesoni rogo levu vei keda eda kila. Na ulutaga au na goleva tiko ena bogi ni siga edaidai, na vakayagataki ni taledi e solia vei keda yadudua na Kalou. Na dauvolavola o Maciu e vakabibitaka ena nona kosipeli na Maciu wase 25, na bibi ni noda vakavakarau me baleta na matanitu ni Kalou kei na nona lesu tale mai na Turaga. Ena italanoa ni vosa vakaibalebale nei Jisu oqo me baleta na vosa vakatautauvata ni gone yalewa e 10, na vosa vakatautauvata ni taledi, kei na veilewai levu sa dusia vakavinaka kina ko Jisu ni na yaco dina mai na veika kece oqo. Ia sa ka bibi kina vei keda meda vakarautaki keda vakavinaka sara baleta ko Jisu ena tarogi keda yadudua, ena mai tarogi keda yadudua tale ga ena veika kece sara sa vosa kina oqo mai na gauna koya ka yacovi keda mai oqo kei na veigauna kece ga. Me vaka ni sa volai vakamatata tu ena Maciu wase 25, ka sa vosa nei Jisu, sa kena ibalebale ni sa dodonu meda wilika, vakasamataka ka vakayacora sara. Ia na lesoni au digitaka me noda ena bogi oqo sa baleta na taledi kei na ivakavuvuli bibi, na ivakavuvuli talei e koto kina. Na vosa vakatautauvata se vosa vakaibalebale oqo nei Jisu me baleta na taledi sa tukuni kina na nona sa mai wasea na itaukei ni cakacaka na taledi. Isolisoli se na nona iyau vei iratou e lewe tolu na nona tamata cakacaka ni bera ni cavutu me gole ena nona ilakolako ki na dua tale na vanua. E duidui na levu ni ilavo e solia. Vua e dua e solia e lima na taledi, kei na ikarua e rua na taledi, kei na ikatolu e dua ga na taledi. Eratou sa qai cakacakataka, ka rau dui vakarautaka o koya e lima kei koya e rua na nodrau taledi. Ia ko koya e dua sa mani laki buluta ka mai wele tu yani. Ia ni sa lesu mai na itaukei ni cakacaka, sa raici iratou tale me baleta ka namaka me vakalevutaki na taledi a solia vei iratou yadudua. Ka ni marau ena gauna e lesu mai kina, rau sa solia lesu ka vakaruataki na isolisoli koya. Sa qai vosa vakalougatataki rau na Kalou. Ia ko koya e soli vua e dua sa laki buluta ka sega ni cakacakataka, sa cudruvi vakalevu. E vica na ka lelevu e dodonu meda kila me baleta na vosa vakatautauvata oqo nei Jisu. Na imatai, na itaukei ni taledi sa i Jisu Karisito. O koya na itaukei ni cakacaka. O koya e dau solia vei keda na taledi me cakacakataki. O koya tale ga ena qai lesu tale mai me mai raica ka vakatalai keda me vaka na noda dui cakacaka se vinaka se ca. Me vaka e vosa vakalougatataki rau kina na lewe rua ka rau cakacakataka na nodrau taledi. E rogo kina vei rau na vosa talei koya: Tamata vinaka ka dina, ko sa dina ena ka e vica ga, au sa lesi iko mo lewa na ka e vuqa, curu ki na marau ni nomu Turaga. Na kena ikarua, ko ira na tamata cakacaka koya sa i keda yadudua sara ga na tamata vakabauta e vuravura, ka da sa okati ena loma ni nona mata cakacaka, ka sa i keda, sa soli vei keda na isolisoli. E sega ni tautauvata, ia e duidui, me vaka sara ga e tukuni ena iVola Tabu: E dua e lima, e dua e rua, ka dua tale ga e dua. Na kena ikatolu, sa nuitaka na Kalou ka sa nona inaki me cakacakataki na taledi oqori, me vakalevutaki, ka mo kua ni laki buluta se vakamocera. Ni ko sa vakamocera na taledi, ko sa sotava na kena dredre kei na kena ca, me vaka e yaco vei koya e soli vua e dua na taledi. Vua na tamata ka laki buluta ka vakamocera tu na nona taledi, sa qai mai cudruvi vua na itaukei ni cakacaka, ka tau vua na vosa bibi oqo: Tamata ca ka tamata vucesa. Sa rui levu na nomu vakilakila. Dou kauta tani mai vua na taledi. na tamata tawayaga oqo, mo dou viritaki koya yani ki tautuba, ki na vanua butobuto me dau tagi kina ka vasequruquru bati. Na kena ikava, ena lesu tale mai na taukei ni cakacaka, sa i Jisu, me mai raica na kena cakacakataki na nona iyau, na taledi kei na isolisoli sa solia vei keda yadudua. Kemuni na turaga kei na marama, noda ivavakoso lotu, kemuni ni vakarorogo tiko mai ena bogi oqo, sa ka bibi meda raica ka yadrava na inaki levu ni Kalou ki na noda dui bula. Me vaka sara ga e dau tukuna na iVola Tabu, ka dua vei ira na nona vosa vakatautauvata oqo, me dei tiko vei keda ni na lesu tale mai na noda Turaga. Ia eda na sega ni kila na kena gauna, na tiki ni siga. E kaya tale ga na iVola Tabu ni rawa ni dau yaco me vaka na daubutako, me ravuravu ga ka lako. Na ka bibi e gadrevi sa i koya meda yadrava tiko na loma ni Kalou, ka cakacakataka tiko na taledi sa tu oqori vei iko, ena tarai cake na bula sautu, na kena qaravi na veika vinaka kei na matanitu ni Kalou ena noda bula kei na keda maliwa. Au vakabauta ni da vinakata taucoko me tau vei keda na vosa talei ni veivakalougatataki, ka tau vei rau na lewe rua, rau cakacakataka nodrau taledi. Tamata vinaka, tamata dina. Ko sa dina ena ka e vica ga, au sa lesi iko mo lewa na ka e vuqa, curu ki na marau ni nomu Turaga. E vica na taro au gadreva meu bolei keda kina ena yakavi ni Siga ni Turaga edaidai, me rawa ni vakavure vakasama tiko ena nomu bula ena itekivu ni yabaki oqo, kau vakauqeti iko mo yadrava ka cakacakataka na nomu taledi ena rarama ni vosa ni Vola Tabu oqo. Na imatai, kevaka ena lesu mai na Turaga na itaukei ni taledi ka taroga se ko sa vakayagataka vakacava tiko na taledi oqori, na cava ko na kaya? Kena ikarua, ke sa mani taroga se ko sa vakayagataka tiko li vakavinaka ka vakadodonu na nomu taledi. Kena ikatolu, na itavi cava ko nanuma ni dodonu mo qarava se kitaka vua na Kalou ena vuku ni taledi e soli vei iko? Kena ikava, ko sa bau vakila ni veigauna kece ko vakayagataka ka cakacakataka vinaka kina na nomu taledi, sa dau vakaikuritaka na Kalou vei iko? Na kena ikalima, na cava ko na cakava ena vuku ni taledi ni ko waraka tiko na nona lesu mai na noda Turaga? Meu tomana seu tinia ena sere e totoka dau lagati ena veigauna ka vakatubu veivakauqeti vei keda, na 247 ni sere, ka vaka koto oqo: Tou cakacaka tiko ga, oqo na loma ni Kalou, dodonu meda oga ga ka muri Jisu yani tu. Ena qai rogo kina vei iko na vosa talei koya: Tamata vinaka ka dina, ko sa dina ena ka e vica ga, au sa lesi iko mo lewa na ka e vuqa, curu ki na marau ni nomu Turaga. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. E vakalougatataki keda na Kalou ena macawa vou ni veiqaravi eda sa vakanamata kina ena siga edaidai. Meda sa cuva sobu ena masu. Keimami vakavinavinakataka na iveitutu kece sa kau yani ena biau livaliva ena veiyasai Viti edaidai. Keimami sa kerea mo ni vosa vakalougatataka na Kalou me rawa ni gaunisala e cakacakataki kina na nomuni matanitu ena veivanua era bula kina na tamata vakabauta e Viti kei Rotuma ena siga edaidai. Ni vakalougatataka na itukutuku keimami sa rogoca, na nomuni vosa ena veitaledi duidui o ni solia ena neimami dui bula. Sa kena inaki me keimami cakacakataka ena veigauna me rawa ni tubu kina na bula sautu ena neimami bula yadudua ni matavuvale kei na veivanua keimami veiqaravi kina. Keimami kakua ni vakamocera ni solia vei keimami, keimami vakayagataka ka cakacakataka, baleta ni sa koya ga na yawa ni kaciva kina na neimami bula ena vuravura keimami sa bula kina ena siga edaidai. Ni vukei keimami na Kalou me keimami nanamaki ena siga tale ga ko ni na lesu mai kina, mo ni mai kaciva na neimami bula, me rawa ni na tau tale ga kina na nomuni itukutuku ka rogo vei iratou na soli vei iratou na taledi ena siga oya. Rau lewe rua vei iratou era soli vei iratou, vei rau na itukutuku talei: Tamata vinaka ka dina, ko sa dina na ka e vica ga, curu ki na marau ni nomu Turaga. Vua na tamata e sega ni vakayagataka na nona taledi, e vakamocera ka sega ni cakava kina e dua na ka, ko ni a tau kina vua na itukutuku dredre oya ena siga oya, tamata vucesa, tamata vakilakila. Tou tauri koya dau vesuka, tou biuti koya ki tautuba ena vanua me tu kina ka vaseguruguru bati. Ni vukei keimami ena bogi ni siga nikua me keimami kila ni veika kece sara e tu na neimami bula, se itavi cava keimami kacivi kina ena lotu, ena vanua, ena matanitu, sa itavi o ni sa kacivi keimami kina me keimami sa dewadewa ni nomuni bula sautu ena vuravura keimami sa bula kina ena siga edaidai. Ni vukei keimami me keimami cakacakataka na taledi e tu na neimami bula, me rawa ni vakavuqataki kina na Kalou na veika yaga e rawa ni basika kina na bula raraba ena kena uasivi kei na kena talei. Oqori sara na masu vei kemuni ena bogi oqo, keimami sa kerea na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni neimami Turaga, na veituberi, na veimaroroi ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa neimami ena bogi oqo kei na veigauna kece, me kakua sara ga ni mudu. Emeni.